Uya na ang programang Aramon-Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon-Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadagdagan. Bagatugang, good morning! Good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon-Nyato ko niya pong aldaw na ninin Tuesday. Martes po ko niyan. Petsa 14 na. Sa bulan mga tugang Kanulyo 2026, ang bilis ng panahon. Kung kita nagmamaot, Duman sa mga kababayan po nato, mga dapat kitang makilabot. birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. Kaus More life, prosperity, and happiness. yang banwa, Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. kabus magtarabangan. Sa mga bisita, Karahay both foreign and domestic tourists, na to gibuhon, savor the taste, bukan enjoy the sights, but protect our environment. pangapunan. Sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome po sa programa. Ito po ang naramon natin program, transmitting live dito po sa Lisidad Canligaspi, sa Albay. Para sa Kung saan panagos po na nagkakaigwaning effusive eruption ng mayong volcano. pangapunan. And may mga Strombolian, minor Strombolian eruption kasubanggi Serbisyong tunay na naging dalang para mahiling giraray ka mga kababayan da ang nagbabanaag mga tugang na bulkan na may nagbubulusok pa ibaba. So, bawal maglaog sa 6 km permanent danger zone. Yan po ang sabi kang P-Box. Taan mga matagasampayo, ang pinalidad dyan, mga tugang death penalty. Pag inabot ka ng uson rematika. Bayan ako pa sa lingkod, Mardela daing iba, sa dito sa Napirotian, hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot, kasabay po dyan ang bulos kan impormasyon na mag-aali sa luwas sa Mega Force Patrol. Sa pangyayari po yan sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District. Pading Jomar Bien sa 1st District. Yan man si partner Alarmario sa City Hall. kaus Si Baby Angel Mostaza sa Legazpi 4th District. Asin sa Regional Center Site. Karen Ala, Capitolio Provincial. Asin Joshua James Bino. Yan po sa Daraga Area. Katuwang tuman siyempre si Henry Deboy Mata, ang mata ng DCB sa kalsada sa Mobile. Ang ating pilot. mga Pantang sa newsroom. sa tungsungon. Yan po diyang kasabay niya sina Angel. Sina Papa Mars Angels. Yan. Sina Jenny Balyaran, Ciara May Liron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kung kita Yan man sa technical side, mga tugang si Chief Ramir Tanay. palibot, Pagkatapos ito yung pong IT, Jerome Nico Martinez. At ang ating mga OJTs from Sorsogon State University. maan, Kami po kabos minasaludar mga kababayan. Minapaman sa magmang morning. Sana po ay okay ka mo. ayan, Okay man kami. Maski nga ni hard life, padagos pag nakakatiwas tayo yung pangangaipo sa roal daw. Huwag lang bibitaw. sa tungsungon. Sabi baga, push mo yan te. Push mo yan bro. Pray until something happen. Alright, duman sa mga kababayan po niya to, mga magurang,
Mga mises, rikas-rikasan, taod na naman. Sa katonino. Rangkadaan tatulo sa mga istoryali po dyan sa luwas. Ready na. Ang lalaking mantinido, ang tamanyo, pun kay ito sagkod sa ngunyan. Partner Alarwario, good morning, partner, plus kami. Salamat, partner. Big kapan mo niyan. Kan gobyerno lokal sa supervision man kan DILG an kampanya para sa environment na ma-adapter naman ini bago sana sa mga gilid kan dinampo, mga pampublikong lugar, kundi magin sa coastal. Igigibo na ini digdi sa Legazpi City. Kan Sabado, nagkaiguanin coastal clearing operation ang mga barangay na nasa gilid kan dagat, siyempre sa coastal. Magpoon dyan sa Padang, Bigaa, Arimbay, Rawis, San Roque, Baybay, Pigkali, Sabang, Victory Village, South and North, pati na digdi sa Dabdab, Poro, Lamba, Maslo, Gumapon, Bagakay, Bangkirwan, San Francisco, asin Vina Vista. Kanya-kanyang linig iyan pigigibo kada simana sa suporta man iyan kan iba-ibang mga stakeholders na pigiimbitaran kan barangay council, pati na nga ni Army, nakipagsabayan man so Army digdi sa perlinigan sa coastal kan Maslog, and iba pang mga stakeholders, mga youth, and iba pang nakikipag-kooperar sa siring na kampanya. Ini ang panagos na kampanya ngunyan kan gobyerno, kan DILG, kan DNR, ang city government, ang ENRO, digdi sa Legazpi City, parte sa naman ini kan pagigibon inda, parte sa pagkapahiwas kan kampanya para sa pangataman kan environment sa mga kanya-kanyang local government unit, partikular digdi sa Legazpi City. Yan pa, partner, ang informasyon digdi sa lawas, siyempre ato sigara sendo kan PYS Enterprises, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Magandang na lang istorya ang pabalikan tayo mamaya. Let us down to sa pating Jomar Bien nasa linya naman. Pwede, good morning, please coming. Pating Jomar. Oh. Andali establishing connection po si Padi. Ayan. Nasa lima-lima. Ayan. Padi, please coming, Padi. Oh. Wala. Yan. Sukat yan day mo pa itaw sa kuya sa over-over. Dahil mo pigkukuha, nag-iibi na. Kaga ko. Nag-iibi na, kunyang pa ito kang birnis pa. Excited naman ako maggamit yan. Puro pildit kada pagtaram. Yeah, wala yan ta. Dahil ka naman dial, automatic, balda ka tulos. Back to basic kita, pero improvised. Yeah, so medyo modernong basic. Baga advance yan, maski sa inkang magsoksok, pwede kang pumasok. Correct. Okay, sige. Pare pinaliwanag kan City Health Unit kan Tabaco kung ano ang mga rasones, ano sa consequences kung tatadakol na mga Pilipino ang daing pagkaisi rehistrado na palan sa yakap Aha. City Health. Ini matapos na may mga nagburutuang mga reklamo, nagaharapot kun mangi ako nagrehistro. Nga takan mag-verify ako sa PhilHealth. Tuto, nasa yakap na ako. Oh, nakunya na. Nakarehistro na, automatic na. Oo. Dahil bagay kami, iyan palan pa de. Mandatory yan kay to. Sabi ni Doktora Lizelle Cuales Duncan, an officer in charge kan Tabaco City Health, na kan ilansar ninda an ilansar kan PhilHealth itong yakap. Ang goal sana gabos na Pilipino rehistrado. Daing mga guidelines kung ano pa man.
basta dapat nga gabos na Pilipino, may rehistro. Hmm. Kaya kung halimbawa na bisita ka kan BHW, barangay health worker, kung na ang kakan blood pressure, o to pag-alik kang BHW, pag-restro ka na, dahil ka na kaisi. Mhm. Pero binago na dayan pa de. Oo. Pwede ka nang ngunyan makapamili kung Iya. sa'yo na pasilidad ka, Correct. magparehistro. Yan, gusto mo sa Si LGU? Doktora Pwede man sa Liz, privado. Roger, Mhm. kung hani ka ito, pade, No. nagpa-check up ako duman sa sarong doktor, Oh. tapos pagkatapos kan pagka-check up, pagyali ko, okay na ngayon sir, registrado ka na niya ako sa in. Yan na ngayon sir, sa kuya ka na ngayon sir, nakayakap. Anya, malalagod, bye. Si Dr. Alice Duncan, Tabaco City Health Unit, ang officer in charge. Nung nagkaroon po ng launching ang PhilHealth regarding the PhilHealth Yakap, isa lang po ang mandato sa atin ng UHC, Universal Healthcare, na lahat po ng Pilipino ay marerehistro sa PhilHealth Yakap. Regardless kung saan siya. Basta ang goal lang talaga is marehistro lahat. Yun po yung goal natin last year. No? So ang nangyari po was, kahit po example is taga-barangay, example is ganitong barangay siya, nabigyan siya ng service ng ating BHW, that's already a service. So po pwedeng mo na siyang i-register under your catchment or under your facility. Kasi ulitin ko, ang mandato po ay lahat po ng Pilipino dapat nakarehistro sa PhilHealth Yakap. So ngayon po inayos na po yun. Ngayon po, pinalitan na yan ng PhilHealth. Gumawa na po sila ng rules na may choice na ang bawat tao, ang bawat Pilipino na magparehistro kung saan nila gusto. Si Dr. Lizelle Duncan, idinagdag niya pa din na sa October, Sugabos, pwede na magbalyo. Oo. Kaya tasarang taon na. Oo, Nakawan yan actually bako man garo 10 months. Mhm. 10 months. So, basta ngayon sa October ngaya, pwede ka na mamili. Kung dumaman ka na kung saan mong doktor, sa'yo mo na ngayon kumaparistro sa'yo, Dok. Aha. Bako ka na, bako ng arog ka ito, na dahil mo nga ni ka-aram-aram, nakalista ka na, duman. Mhm. So, ngunyan baga, importante man pa de ang makapamili ki doktor. Aha. Tapos siyempre, ikaw ka man bagang doktor na so, pagtitiwalaan mo man. Correct. Oo. Tapos sigwa man na ang ibang mga facilities mabagalo ng serbisyo, di naman ka sa makaskas. Pati sa mga bulong pati. Correct. Hmm. Ang bulong pa rin, sundoon yan, dahil pa available ka boss, Mhm. kaninot niya itong makaulay ini si Doktora Duncan. Oo. So mga basic pa sa ng medisina, Mhm. ang sakop kan yakap, Okay. o ang available. So mga Mhm. basic, paracetamol, mga ano nga. Pero digdi sa syudad kan Tabaco, susog sa saya, Mhm. pinag-iiskusar na magkaiguanin memorandum of agreement sa nagkapirang pribadong mga butika Oo. para masuplayan kanso iba pang mga importanteng bulong Yan. na kaipuan mga pasyente. I think 54 klase nin bulong Mhm. ang ilalawag sa memorandum of agreement. Kung mapangyari na dayan pa de, Mhm. dahil na magpara problema, dahil na magpara relibot kung sa'y na politiko, makihagad kipambakal kibulong, Mhm. tao yan na dyan sa iraram kanyaka, pati sa mga bulong na, kumbaga, bako naman na so generous, so bako na so ordinaryo, Oo. may makukuha na. Ayun. Importante yan. Very good yan. Universal Healthcare. Roger that. So, yan pa rin mga dagdag na informasyon. Jomar Bian, DCGP. Thank you very much pa rin, Jomar. Yan po mga duwid natin mga istorya. Good morning sa mga kababayan po natin na nakantabay sa News Online Facebook page. Good morning kay Ate Emma Balaoro. Yan. Good morning. And then good morning kay partner King Rinaldo dyan sa Bangkiruhan. Kuya Bob Cantano dyan po sa San Lorenzo sa Tabaco City. Bingwen Boris San Isidro Malilipot Albay. Benji Dapogi. Yan. Benamin Nile. Dito po sa Ligaspi.
Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Si Cora Balaoro, nakantabay si Madi. Good morning. Good morning man kay Pading Dan. And then siyempre, good morning mga tugang sa mga kababayan po niya to na yaon dyan sa abroad. Good morning kay Sir Arvin Balaoro, 43016. Kasama natin sa Kabalikat Civic Combination sa Dubai. Si 43002, 43002. Yan, si Sir Banjo Barrios sa Alaska. Good morning tabi sa Indo. And then siyempre, sa mga kababayan po natin ay condolence palan kay Mading Judith na Las Piñas for the demise o pagkagadahan kan sa iya pong mister, si Padi. Ang lubong garong sa Pizza 20. Para duman sa mga kawain. Ang bangkay, ang po nakapatyente, dyan po sa indang residensya sa Purok 2 sa Kalayukay sa Santo Domingo, Albay. Condolence po tabi and our prayers. Alright. Bueno, mga tugang, duman sa mga kababayan problemado talaga, basura, di? Basura ang problema yung city, DNR, Enro, halos gabos na mga to, nagtaturuang-tuwang na. Pero, para ako sa coastal clean up. Pero, pwede mang giraray ang dakulan. Maski suro si Mana ka mag-gunyan, mag-clean up niya, on man giraray tabi, may problema kita. So, disiplina, ang kulang talaga. Kung apisar ka mga kampanya, apisar ka mga pag-inganyar sa gabos, iyo mang giraray tabi, disiplina. Adi, tapok digdi, tapok duman ang sa tuya pong sistema. And then, siyempre, yung governance na medyo maluya ang implementasyon, parang walang ngipin. Mga tugang, despite of the laws na yaon po nakatalaga na, ang implementasyon maluya. Di ba? Yan po ang medyo maraot na sistema. Pero aram po nindo, siguro, nariparo ka Malacanang, ang Malacanang unyan mga tugang, nagpaplano na kaurunon ang gabos na mga ahensya di gobyerno, pag-urunan ninda na langkawan da tabi, an multa. Kaya sabi may nagalat ngayang dakulang multa sa mga pasaway na namamanwaan na nagkaparatapok ng basura kung sain-sain. Despite na iguana po, mga tugang na mga MRF o Material Recovery Facility, iguang naglilibot mga tugang ng mga eco-aid, yaong pagiraray mga tugang sa mga pasaway. Tapon digdi, tapon duman. Sagod sa mga salog sa kadagatan nakakaabot na problemado na. So ang sabi mga tugang ni Auntie Claire, figuro na nakan mga magkakanig ahensya ng gobyerno na dakulaan o langkawan ng multa para sa mga daita tao magsunod sa tamang pagtapok ng basura para daw po makaukod asin matauwanin leksyon. Ano daw ang taang Pilipino kay Pompang Latoson para magsunod. Okay? So dahil naaripar puspusan ngaya. Yung mga ahensya di gobyerno, kasarabay ang pulis, kasarabay ang Coast Guard, Bureau of Fire Protection, mga eskwelahan, mga ordinaryong kababayan, sigan relinig, mga tugang, pati mga programa kan DLG, sabi ng mga linig. Pero iyo mang giraray, tabi, ang problema. So, ang sabi, pagurulayan da kung anong mga dapat. And may mga individual, mga tugang na dadakop na nga ning nagtatapok sa CCTV, pahit pangiraray. Di ba? So, iyon na po yan ang binaplanong niyan, mga tugang. Sabi ta nga ni, dapat ko na kung nagsisegregar kita, nag-iiwas na kita sa paggamit ng mga single-use plastics, dakulang bagay ko ang katipidan kan mga LGUs sa pagpaparadara kan sa mga residuals, pasisiring po sa mga pasisiring dyan sa mga mga pigtatapukan nila ng basura na pigbabayadan nila sa mga sanitary landfill. Adi, pagkatapos dahil sa volume kang basura na natitipon kan lambang mga households, mga tugang, sige man ang dakula, milyones man ang pigbabayadan kan mga LGU para sa namamantiner ngayang malinigas sa pong palibot. Di ba? So sa mga siyudadano, sige ang kaati,
Nasibot man kakalinig kasing kagagastos mga tugang. So, mga kababayan niya to sa mga opisyalis sa LGU. Di ba? Kaya baga so sa indang kasabihan na ang soreng lokal na gobyerno, pag di nga naman tinir ang kalinigan, lalo na ang pag-dispose kan tama, kang basura, di nga yang pag dapat kakataon dapat na mag-exister. Disiplina. Pagkatapos mga tugang ang magabat na dapat na ngipon kang ano yan, kan mga batas ay pinagpapot ng mga lokal na gobyerno at yun siyempre dapat respeto sa tuwe pong kalikasan. Alright, dagdagan natin istorya. Baby Angel Mustasa nasa linya, mga tugang. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, maray na pagka-udto na po, Sir Mar. Maray na pagka-udto sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Saro sa magiging highlight, Sir Mar, sa mga aktibidad sa gigibuho na ika-35 taon kan ibalong festival ngunyan na taon. Iyo ang job fair na piga iipos-ipos na ngunyan, Sir Mar, kan Public Employment and Services Office o Peso Legazpi sa panganat ni Sir Dads Ranieses. Bakulang palan yung mga naka-swimsuit. Yan, Sir Mar. Bako sa nito. Job fair man palan. Kan sa Domingo, naglakaw-lakaw ako dyan sa SM natin. Nasabat ko nga na si Auntie Claire. Apo. Kunyang pala na apig presentar ka so, kan Domingo sa mga kandidata kan, mutya ng ibalong. Sabi, uy, naka swimsuit na may manipis na kortina. Gari na aloy ka duman, Sir Mar, sa ground floor, Dahil man takaybanan ko si Agom. Gusto mong masok lak? Sabi ni mo, may yan sana. Di hali na. Iniling sana. Tao na, pasipasa. Uli na. Pagkatapos. Sabi ka ito, Sir Mar, ni Ma'am, dahil naman pala nga akong bakalan mo ulit na ngaya kita. Afera pa lang dyan sa mga hasar sa mga kailat. Saro pa yung inipong jobs fair. Yan. No, arin ini mangyayari. Sir Mar. Ang petsa, Sir Mar, day pa... Day pang... Ayan. Day pang ano? Day pa nin eksaktong petsa, Sir Mar, kuno arin gigibuhon an job fair na iyan dahil lang ongoing pangunan, Sir Mar, itong mga pigigibong paghururon kan Exicom dahil lang, Sir Mar, dating pa-plan sa pa itong pinaka-schedule ng GAD kan nasabing aktibidad. Pero ang sure, may di mangyayari nga job fair digdi sa Legazpi katakod kan Ibalong Festival. Katapusan pa yan, Sir Mark, na Hulyo, as na promisa ka na Committee on Tourism, kan sanggunian lungsod ng Legazpi, July 31, penal na ngayaan na mga petsa as in venue kan mga aktibidad na ini. Ayun. Kaso nga po kaya, Sir Mark, ipiglatag ni Sir Dads Ranieses, inibaga Sir Mar, si Sir Dads, talagang very efficient ini sa iyang trabaho, na talagang sige doon siya, dahil sa aram niya, Sir Mar, ang pangangaipon, bako sa nakan mga Legaspenyo, kundi ka na publiko na magkaigwan ng trabaho ngunyan. Kaya sabi niya, ka-orden man niya ni PBBM, ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na ang mga lokal na gobyerno, ang magkaigwan man mga inisyatibo na magkaigwan ng job fair sa kanya-kanya nindang lugar, kung kaya ngunyan na Ibalong Festival, ang target ni ngayang maimbitar, iyoan nasa 60 na mga employers, igoni na maimbitar man lamang da ngayon sila, Sir Mar, na mga overseas agency, kasabay pa dyan, man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno na matangro man, ninasindang mga serbisyo, lalo nito, Sir Mar, na mga government agencies na talaga naman na pigdudumugkan mga tao, at the same time ngaya itong supa nga ipo talaga ngaya. And Sir Uduman, Sir Mar, sa ipiga-highlight nila, nadakol ngaya kita, last time ka nakahurong ko si Sir Dad, sabi niya, may mga nagkairimbitar nga kita, so ongoing bagang ngunyan, Sir Mar, ang recruitment sa BSP, sa Philippine Army, kaya ngayon lauman niya kan mga Legaspenyo as in kan publiko na as early as now ngaya, kaya kami nakikipag-coordinar na duman sa mga posibleng employers na mapartisipar manigi sa dakulang aktibidad. Iyan, tama-tama din yan duman sa mga bagong graduar. Po, Sir Mar. And at Sir Mar na nagluluwas na venue, instead duman, Sir Mar, sa harani po baga sa sendang opisina dyan sa 3rd floor kan SM sa Legazpi, mabayo sila, Sir Mar, kitinampo duman sa Ibalong Sanctum for Recreation. Paano ngayon makapag-accommodate nin mas dakol ngayang mga
job seeker. Mga marayong pati maliputo na duman sa ICR. O nanatesting yan, Sir Mar, duman dyan. So, activity baga, Sir Mark, na DAR, Oo. na rinibong mga beneficiary duman kandar. Ano wala lamang sa mas kan alkalde, wala ka lamang mga kimahiling na maski sir na nagpapaypay, Nagkakayab ka. Bago kaya itong installer. Nabi na manuan ka mga tagadar, ka mga parao. Yes po, Sir Mar. Okay, very good. So, Sir Mar, iyan ang pangapudan and duman sa mga job seekers pa, as early as now, mag-prepare na kamo kan mga magakanigong dokumentos dahil ang oras na ipaluwas naman ang schedule para sa Ibalong Festival 2026. Preparado na, Sir Mar, ang magakanigong dokumentos para digdi sa gigibuho na job fair na ang katuyuhan niya, inisyatibo ngayon ni Alcalde Hisham Ismail na makapagtaon ng trabaho sa nasa mga ligaspenyo kundi sa publiko. Okay. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, hatun si akan PWJ Enterprises dyan sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, baby angel. Joshua, tambay lang muna at inabot kita ng oras. Babalik po kami mga tugang after the news break kasi nagkapira pong mensahe. Makalis lang kayo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 4 minutos, pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ning arrest warrant ang Makati City Regional Trial Court Branch 148 kontra kay Attorney Levito Baligod para sa duwang counts ning cyber libel. Nag-ugat ini sa pagsumiter ning reklamo ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na inakusaran na nagresibi ning flood control kickbacks. Si Baligod ang nagtitindog na counsel kang 18 na nagpamidbid na bagman ni dating Congressman Zaldico. Itinalaan kang korte ang piyansa sa kantidad na 20,000 pesos para sa kada count ning cyber libel. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mardila dahing ibang salit sa napirotian sa programa. Munyang bungal daw na ini, mga tugang nin Martes. Ang aldaw kan pagdagdag kan presyo kan mga produktong petrolyo. Pagabat naman. Bueno, mga tugang duman po sa mga kababayan tayo. Nagligatan ng istorya, nasa linya na. Mga tugang si Joshua James Bino. Ang lalaking pasiguro firme. Yung gano'n mo. Happy birthday pala kay Manay Muying na Balitian. Marieta Balitian. Manay Muying, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Yung gano'n. Joshua, good morning. Please come in. Yes, babation ko pa sa nanay. Matan mo na. Araw mong mga kapitbahay miyan kay ito na apera sa Lidong, naguloy sila duman sa San Vicente sa Santo Domingo sa sentro. Kaya mga bistado, mga midbid ko ang mga yan. Kaya pala. Mga karawat-kawat miyan kay ito dyan sa San Vicente. Ayan. Okay, Manay Muying. More life, prosperity, and happiness. Alright, okay. Yes. Sige. Anyway, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na itong bareta, mantangon yan, diretso, puga-puga, ang preparasyon para sa nagdadangadang na Ibalong Festival. Then, Sir Mar, sa Legazpi City, igwan na kisarong opisyal ang kanakaagi pang mga bulan na inuto nang nagkumpirmar na mabalik siya sa Legazpi City para mag-attender kat Ibalong Festival. Si Mayor Francis Zamora kan San Juan City. Ay, siya nagdigdi yan. Naiuman ang Presidente Sir Marcan League of Cities in the Philippines. Matatandaan, nagdigdi yan sa Legazpi City kan uminaging mga bulan. Asin nag-turnover ni na asistensya pinansyal sa tulong mga syudad digdi sa probinsya Canalbay, Legazpi, Tabaco, asin Ligao. Ngunyan, parte kan mga programa kan Presidente kan League of Cities in the Philippines. Naglilibot Sir Mar sa Manila na syudad digdi sa Pilipinas asin nakikipirmahan nin Sisterhood Agreement. Sain ang Sisterhood Agreement tabi Sir Mar, iyo paagi para, kumbaga, kung ano sa mga best practices sa sarong syudad, maarog, maidaraman sa San Juan City, asin maidaraman sa iba pang mga syudad dito sa Pilipinas. Yan, at saka kung minsan may mga emerhensya, mas madali para sa hindi na magbinalyuan ng tabang. Tama yan, Sir Marbuda. Ang pagtubod dyan na naunang dito ng opisyal, ang mga magayon ngayang programa, dapat dahil tigdukuriputan, itigiras man sa iba. Yan. Kaya may sisterhood agreement na gustong mangyari tabi Sir Mar, itong si San Juan City Mayor Francis Zamora, sa tulong mga syudad digdi sa probinsya Canalbay, asin susog sa inisyal niyang sinabi, ang sunod niyang pagbisita digdi, itataon niya sa pagselebrar kan Ibalong Festival. Asin duman magpirmahan ka na o nandito ng Sisterhood Agreement tabi Sir Mar,
and yan ang saro sa mga bantayan sa Mananggad kung makabot as in kumbaga makabalik digdi sa Legazpi City si Mayor Francis Zamora kan San Juan City na human na presidente kan League of Cities in the Philippines na pasya digdi kan aminaging mga bulan para magatod ng tabang pinansyal. Okay. Sabi Sir Mar, ang dagdag natong storya, Josh Probino, DZGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, good morning sa mga saralit niya itong parasira. Yung mga saralit ang parasira, mga tugang, may agrangay na. Naramdaman nito kan Sabado, tinukarta po itong manunguduman sa, import restriction kan US sa mga blue swimming crabs, mga tugang kang Pilipinas. Mas itong subako isa subuhay kundi itong hinimay na, prenoseso na, yung alimasag. Now, ang sabi mga tugang ni Sir Alvin Nabandola, yung sa tuyang resource person ka nakaagi po na Sabado, ang saro sa mga respetado mga tugang na aquaculturist sa Albay, dahil sa nagkapira pa mga innovations mga tugang sa aquaculture na pinag-introduce niya, and it turned out mga tugang to be productive and sustainable. Ngunyan, ang sabi niya, ngunyan na aga, mga tugang, so alimasag ngaya papamar, blue swimming crabs o Portonos pelagicos. Dit na dapo na namamati ang pagbagsak ang presyo sa local market dahil sa import restriction kan US. Kasuod garo ang presyo dyan sa party kampiral 200. Pero nag-range kaya ng 150 to 400 kaya ito may import nang inaabot ng 500 ng 500 pesos mga tugang sa mga kasag na talagang matataba. So kan Sabado pag uron may ano ang pwedeng gibuhon ta kunyan di man basta-basta mga tugang ililift kan US not unless na masatisfy kan Pilipinas itong sa indang standards mga tugang abot sa protection sa marine mammals na pati na itong kung paano mo dinakop asin sa proseso kang pagdakop kung may nadanyarang ka may nagadan o nalugadan na marine mammals kay ribanan yan mga tugang sa mga documents na dapat isumitir duman sa Estados Unidos para ma-lift. Now ang sabi yung BIFAR nagkaigwanan ng lakdang pero pirang masarong bulan na dahil pa po dahil pa resulta duman sa kahagadan po nindang ma-lift and then maipadagos kiraray ang billion pesos mga tugang na production o kaya na investments asin negosyo mga tugang industriya para sa mga saradit na parasira. Tadakol po ang belto digi bako sa paradakop bako sana sa parasira tang nagdadakop dyan sa dagat kundi pati na sa mga yaon dyan sa mga factory na naghahali kan mga shell tapos naghihimay, naglilinig ito po ng mga laman, tangani po na ipadara sa ibang bansa lalo na sa Estados Unidos 90% kan blue swimming crabs hindi po nagbabakal kumbaga parang sarong destinasyon sana so napili ta dahil nakahanap ng iba kaya ngunyan po na puminundos sinda may problema kita kung saan ta dadaraw nagbaba ano yan kung pwedeng ibon yan Sir Alvin pwede nga yung iproseso yan arog yung kampigibot na duman sa tuyang mga mud crabs na nagigibutan ng crab paste pwede man nga yan dyan pwede man nga yung gibuhon nga yan na crab cakes pwede nga yung crab siumay o crab dumplings pwede nga yung giribuhon na kumbaga apera duman sa raw yung itong yung presko nga yan na kasag pwede mo yan na iproseso na ma-additional value mo mas malang ka pa ang presyo compared duman sa raw asin mapapadakol mo pa yan dakol pa ang mga makikinabang ngaya asin dakol ang magkakaigwa ng empleyo mas kiday ka magparapasirin dyan sa kadagatan asin day ka malalapaan elan sa rupa mga tugang maging yung arikurong ayan ang social kayan so so balat kang kasag mga tugang napoproseso pala yan marayrahay da po yan mga tugang na source maning
ning calcium and potassium and iba pa na mga pulverized. And pwede mong haluan ng tubig na pang burubaribi. O kaya naman, mga tugang, may iba pang paggamit. Mas ganyan sa hayo, pwede. Yan. So, ang problema ngunyan, mga tugang, tayo po yan, medyo mabagal daw ang kilos. Kaya ang pangapulan ka mga saralita para sira ta, dit pangitabing higos gobyerno. Ayun po yan, dapat rikas-tikasan talaga. Habang figahalat ito, dapat igwang activity na nangyayari na di masyadong lumagpak mga tugang ang presyo. Ta natural, siyempre, dahil madali ang malapa, mga tugang, madali mag-risiko yan, ipapabakal na sana, isusubasta na sana. So iba man ang para negosyo kan, babaraton man duman sa source. Di talagang medyo maaray ang mga parasirata. So anong pwedeng ayang alternatibo kayan? Iyon man, gibuon mong bag, iba. Yung produkto, i-proseso mo, tangani na medyo magkaroon lang ko ang presyo, pagkatapos dahil masayang. So yun na po yan, tabi ang sitwasyon ngunyan. Ang sabi ni Director Ariel Puquento kang BIFAR, nag-submit naman, nag-gibo na ng lakdang sa BIFAR, pero dahil pa po tabi mga ang sabi kulang documentation ngayon do, sabi ka na Amerika, dahil nga doon ay filing kung paano din doon ako, bata gusto video, kung paano nga dahil kamong report kung durante sa proseso may nagadan kamo na dolphin o kung ano pa man. As in, iba pa. Very strict sinda sa standards nila, sa marine standards nila, Marine Protection Standards. Kaya, iyo po yan ang problema ngayon. At saka, apera ngayon dyan, maghanap ang Pilipinas ng iba pang pwedeng darahan. Sa scale ng 100, yung 90% dapat duman sa Estados Unidos, so 10% dapat duman sa Europa. Okay? So, maghanap ngayon ng iba. Pwede mangyay sa Japan o kung saan pa man. Magipag-negosyar sana. Okay, no, puli, ining pagbiyahe kang presidente, sa Singapore, mga tugang po niya sa petsa 16, makakuaning market mga tugang kangayan na manungod dyan sa kunyan. Sa crabs, ining blue swimming crabs of alimasag. Ini mga tugang talagang kunyan ini. Marit supig ataman mi. So sa muya na libangan ni Father Momoy, ito po na mud crabs na nakakabinet, kumbaga nakakondominium. Hindi yun masyadong babagsak because high value crops po yun, no? Talagang may presyo po siya yan sa merkado. And nagbabari nga niya ang presyo niya, mga tugang depende sa okasyon. Kapag may mga okasyon, Disyembre, New Year, Chinese New Year, Valentine's, Holy Week, yan, nagbabago ang mga presyo po niya. Day ka malulugi. Magabot dyan mga tugang pero di sa kasag, yan talagang may minabagsak po talaga. Lalo ngunyan, na yan nga ni Kuta, magayon na sa industriya dakol ang imbwelto, and di sa tuya sa Bicol, iko po ning mga probinsya na talagang iuyan sa indang sa indang dagdag nakita, nag-export po sinda, mga tugang ning hinimay na crabs, no? Yung Masbate, yung Sorsogon, Kamsur and Kamnorte. Diba? So yan ang sainda po na kunyan na nadagdahanap buhay na maging sumanga nanay, nakakalaog po dyan sa trabaho na yan, mga tugang dakulang katabangan sa sainda pong Pangoroldo na pangangaipo. Kaya sana lang magibuan tulos ng paagi ini, mga tugang kang gobyerno na makunyan, makumbinsir so Amerika na i-lift tanganing balik giranay sa negosyo. Pagkatapos mga tugang yan, so mga kababayan, tama inspira na trumabaho giraray ning gusto sin para dyan po sa crabs tanaram ini palanda paduman sa irarom pala nini maaskad pala ng kay puwang kay ni sobrang askad. Dahil di pwede sa brackish water, duman talaga sa askad palan. Diba? Kaya duman po sa mga kababayan mga kita na matapos po ining kalbaryo kan sa tuya po ng mga kababayan niya to na mga parasira ning kunyan
para sira, saradita para sira, para ataman mga tugang ning ano yan, ining mga kasag. Tangani po na magyan-gyanan man ang pagbuhay po nila. Alright, good morning kay Sir Alan Imperial. Amigo, long time no look. Good morning po tabi. Alright. Okay, hoy, good news ining good news ining nagluwas sa kuyang warning alerts. Yung tropical cyclone alert mga tugang sa Pilipinas. Si Josie nagluya into a tropical depression. Kasubago pong ipinluwas kang Pag-asa ngunya na alas 11:09. Ang sentro kan tropical depression na si Josie na estimate base sa gabos na available data na 1,070 kilometers east of southeastern Luzon. 14.0 degree north, 134.1 degree east. Ang kusog, 45 kilometers per hour near center. Tapos gustiness na 55 kilometers per hour. Forecast to move northwestward at 25 kilometers per hour. Okay, so yan po tabi. And sa Janabangi, pigililao man na nina sa 1,245 kilometers east-northeast of eastern Visayas outside Parna. Paluwas na. Ay, salamat tadi. Pero, makaka-apekto mga tugang daing masyadong epekto ang weather condition ini sa nasyon throughout the forecast period. Yun po tabi, walang masyadong epekto sa tuya. Very good. Salamatong pumaray. Mag-download ka mo kaining panahon app kan Pag-asa sa cellphone nindo tangani na kompleto dyan pati thunderstorm, mahiling po nindo dyan, pati ang heat index mga tugang dyan sa panahon app kan Pag-asa. Pwede po na makakuha yan sa Apple Store, no? I-download lang po nindo, wala namang bayad dyan. At least may giya ka mo, mahiling po tulos nindo kung ano ang official na pahayag ang Pag-asa sa manod po sa kamugdagang kang panahon ta. Diba? Mainit pa lang tungo yan. Okay? Ayan po tabi, mga kabayan. Ito ay po mga dugay ng mga istorya para po sa mga kataga-barangay ta. Alright. At siya na hapon, mga tunga alauna, all roads leads to ICR. Maulat sa bayan mga tugang si Mayor Isam Ismail. Kan sa iyang 1 year, mga tugang na accomplishments as Mayor of the City of Legazpi. Ipapahayag po niya yan dyan, mga tugang sa mga kababayan ta, dyan po mga tugang sa ICR, Ibalong Centrum for Recreation, 1 o'clock ning pagkahapon. Alright? Okay, sige po tabi. Abangan po nito ang mga magiging pahayag kan alkalde, manungod po dyan, dyan pong hapon. Mendas tantong good morning man palan kay Municipal Accountant Lynn Padernilla. Pamangkin, happy birthday tabi sa imo. Pamangkin na sister pa. Good morning tabi. And good morning man kay Kuya Col and Kuya Bot. Diyan po sa Bakakay. Good morning sa inyo mga amigo. Pait sana, padagos ang misyon. Para doon sa mga kababayan ka. Duman sa mga tagabagang tabay po niya to, mga tugang. May mga nakaka-obserbar. Garo ko para na ako lang auto na garo digdi naman sa Legazpi aday. O may mga lugar naman na sige naman parada sa nagkapirang lugar. Sabi po, mga tugang amigo ta, 2:00 pa sa nangaya, grabe ng traffic sa main road kan Legazpi. Ang sabi, dakol na naman ang mga tricycle, tapos e-trikes,
na dapat sa gilid sana pero nasa tahaw na. Nagkipagsabayan mga tugang sa main line na pag binusinahan mo, dagit pa. Nangyari, no? Ha? So, iyan ang mga dapat bagang sitahon, di ba? Pagsabihan na, oy, diyan ka sana sa gilid nga ni. Ako nga ni may sinabihan man ako na nagbabarike. May iwason suda, malinigon naman sudalan kan bike lane na may ilaw-ilaw po. Gusto pa sa tahaw. Ako, oy mga noy. O yan baga niya ako ang linya nindo. Tamaski ka mo niya ako niya. Pag binangga ka mo dyan, nakulaw ng laban nindo. Pag dyan ka mo nabangga sa main line, main road, minsan ka mo dyan. Di ba? Gilid sila nga. Gilid sila. Yan. Tama nga, kunyan. Saradit ka mo. Okay? At saka may linya ng ibinugtag dyan sa tinambo. Tanganing ligtas ka mo dyan na mag-agi. Ang sabi, mga tugang, dapat ngaya na pagsabihan man ang mga iyanta. Primero ngaya, ang mga auto, mga four-wheel vehicles ngayon, nagbabarayad man iyan mga tugang ning road users tax. Kaya ngaya dapat nga maging priorities sa main road. Ngani ngayang ano yan, pwede man ngaya sindakuta na mag-agi yan, pero duman sana sa gilid sana. Yan ang medyo problema natin. Maski tricycle, dakulong po nga nagdadaralagad dyan sa tinampo na. Pero may baga sukabanga. Gano'n ba sukabanga aldaw sana nag-seminar? Kapag nag-seminar ngaya, aram kung saan sa maagi. Duman sa pinaka-outside kan tinampo. Di ba? Kung di ngayang seminar, yaon siya sa tahaw. Nananahawan siya dyan. Nagkakaulang na. Duman sa mga madaga-araging mga makarkaskas na auto. Nya, uyan ngayon tabi papamar na day masabutan kung maduman sa gilid o maduman sa tahaw. Biba nga ngaya ang linya. So tinampo, biba nga iagyan ngayon. So division ngaya kang sa para sa outside buda sa inner side. Ay niya kuyan. So kabangang aldaw sana nag-seminar. Dakulong ka hindi. Ayan po. Kundi pang-arog talagang kita. Pag daing nagsisita, anak ng tinapay. Sige, sana naman. Alright. Nagbuga na naman ngaya. May istrombol na naman. Kasubago po mga tugang na alas 11. Ayan. Kundi, iyo po yan talagang kunyan kita. Yun na sana ang pagbarbantayan today. Dave, basta ang importante po dyan, dahil ka mo maglaog sa 6 km permanent danger zone. Okay? Pagkatapos, pag nagbuga, expected na may abo, magbalon permining face mask. Di ba? Kung kulan, dahil magluwa sa arong dyan, kasana. Yun po yan, mga tugang, ang ang aktibidad kang bulkan mayon ngunyan. Dahil man pwedeng ibaba sa alert level 2, dahil man pwedeng itaas sa alert level 4, taday pa man nahiling mga tugang nin posibilidad na itaas. Yun po yan, no? Bata duman sa Manila, ang mga headlines naman, madali na ngayong magputok ang bulkan. Dahil duman mga tugang sa 26 years mga tugang na nakalihis, luminangkawon so sulfur dioxide emission na minabuting 13,000 tons per day. Walang kawon na maray. Pero sabi ba kang pibox kang kauro ni Papa Pika sudma, si Ma'am Doreen Abilinde, ang satuyang OIC, resident volcanologist, mga tugang dyan po sa Linear Observatory na day man ngaya na magkakaigwanin mas makusog na pagtuga nin explosive bukta sinangyan sangaw. Kundi, isa na ngayon, minor strombol yan, pagkatapos ngayon pagparadulay mga tugang kang kunyan, kan lava. Tan sabi nga ni, may nabibilog na naman na lava dome, dahil lang po naman sa mga aktibidad ka na kaagi pong mga aldaw. Kaya siyempre natural, igwa naman yung mga mabagsak na mauulog na naman.
mga tugang dyan po sa Delisdis Kambulkan na pwedeng umabot, mga tugang sa baba na parte, depende sa volume. Maro kitong May 2 na makadakula sa volume, inabot po dyan sa may Miisi. Pero sa ngunyan, ang garoy abot mga nasa 3.8 kilometers lang. No? Pero siyempre, dahil kita kasiguro, difícil na po tabi. Okay? Iyo po yan. From Manakanaka, may mga paguraning abot kung saan po sa Dalagang Kamporos, duman man ang apwa kayan tabi. Okay? So magpasiguro sana. Ayo. Ang importante, avoid the 6 km permanent danger zone. Pagkatapos maging handa sa ano man ang mangyayari, magpasiguro kang buhay tangani po na dahil kita magkagawa ng problema. Okay? O sige po tabi, mga kabayan, oras natin 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo.
Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kapatid, balik po si Papa Mars sa ibang programa. Oy, good morning kay classmate Noel Bismonte and family. At saka kay Ate Nitza Barcenas dyan po sa San Pedro sa Bacacay Albay. Si naman kay Kuya Romy na Baranda and Kuya Rohel. Good morning po tabi sa Indogabos. At sa mga ibigot dyan sa isla. Sa Kagaray, good morning tabi. Mga Rivera family. Alright. Mga doon, ay pigpadagos na palanso ko niya, adi. Atab mo niya nagpuon so impeachment trial ni VP Sara, alas 10:30. Adi. And pigpadagos kang, pigpadagos po ang cross-examination sa testigo kan na si NBI BARM Regional Director Attorney Jeremy Lotok, no? Sa ikalimang aldaw po kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, ngunyan po Martes, July 14, 2026. So, tanatapos sa direct examination sa iya kan prosecution, cross-examination naman kan depensa ang pigigibo. And then, pag katapos niya kaan, piglalao man na isasalang da po mga tugang bilang witness. So, Chief of Staff kan Office of the Vice President si Attorney Zuleika Lopez. So, baka mamayang hapon ito, may salang pagkatapos sa kaining cross-examination kay Attorney Jeremy Lotok. Pero dahil po aram kung ma-atindir si VP Sara sa pagdangog mamaya. Okay? So, tingnan na lang po natin mamaya yung mga updates natin para naman sa mga kabarangayta. Papa Mar, bago na pala ang pangaran kan provider dyan sa daraga. Ano daw, magbago man daw. Yari ka mo. Yun po yung tabi. Kasod babaga, binalita tenis sa alas 6 ting aga. Na binago na sa pangaran. Nangyari baga kayan, primero, inuran po ng mga reklamo, mga tugang suan yan. Prime Water. Because digli sa Bicol, bako malang daraga ang pigsiservisyo ang kan Prime Water, including Sorsogon at saka Camarines Norte. Yan ang kunyan, pigmamanihan kang Prime Water. Kung ano sa problema kan daraga, yung sa problema kan Cam Norte, kan Daet, pagkatapos kang kunyan, kang Sorsogon City. Yan ang sa problema. Now, kan December 2025, officially, binakal po kang Crystal Bridges Holding Corporation. Hiyo po iniso investment firm kan retail tycoon na si Lucio Co na tagsadiri kan Pure Gold as in S&R. Binakal niya yung 100% na ownership kan Prime Water Infrastructure Corporation hali sa Villar Group. Okay? And then, kan June 10, 2026, inaprubahan kan Securities and Exchange Commission so pagsalida kang pangarang kang Prime Water pasiring sa Hiraya Water Corporation kasabay kang pagbalyo kan opisina ka sa Paco, Manila narani duman sa base ka mga negosyo ni Lucio Co. Hindi. Ang sabi, posible ngayon na sulakdang mga tugang dahil sa nganing mairayo mga tugang sa bad records ka nakaaging panahon. Dahil sabi baga bako man ngaya sekretuan sa publiko na bago ipinabakal kan mga bilyar ang Prime Water talagang inuran mga tugang ning matinding batikos. Di ba? Mga reklamo sa kakulangan po kan supply, tapos mati na tubig, maloy ang serbisyo asin mga patakot kan kanselasyon kan joint venture agreements sa mga ibang probinsya. So ang sabi, ang pagsalida ngayon kang pangaran na Hiraya
Ang gustong sabihin baga yan sinaunang Tagalog po yan. Ang gustong sabihin, isang pangarap, hangarin o pag-asa. Hiraya. Diba? Sarong klasikong corporate strategy ngayon para baguhon ang imahe kang kumpanya sa mata kang publiko asin kang mga lokal na gobyerno. Binawi pa nga from prime water to hiraya. May paglaom ngaya. And, ini ngaya, saro man na pagbabago na bagong pagpuon sa irarom kang bagong administrasyon, bagong pamamahala. Dahil iba na po sa tagsadiri, Lucio Group na may diretso sindang baguhon mga tugang supangaran para ibagay duman sa saindaman na sa diring direksyon. And sa abiso, mismong ang kumpanya ang nagsabi na aram daanin dang kaipuhan nin makabuluhan na pagpapakaray. Pagpapagayon. Pero, yung ani lang yan apisar kan may legal na nagbago sa pangaran asin sa management, pero sa infrastructure, mga tubo, mga tangke, natay kakuhaan sa mga sources kan tubig, pareho manggiraray. Mga tugang na kang mga ginamit kay ito. Hopefully, yan ang hagyat. Yan ang hagyat ngunyan mga tugang sa Lucio Group. Napatunayan ng hiraya bago sa ng sarong bagong cosmetic sa sarong lumang problema kundi sarong tunay na reforma sa serbisyo kan tubig. Yan ang dabis-dabis na dapat nagibuon talaga. Tasisay po ba yan? Sabi ba nga ni kayan mga tugang, yan ang kanitong nag-aaradal kami, nag-aaratin pa kami ng mga seminars, mga hobin pa kami sa istasyon po na ini, sa network na ini. Paragi kaming pinapadara kang network sa mga seminar, pati na yung mga rights-based approach kang governance. And one of, rights-based mga tugang na kaipuan na tao kan gobyerno, kan lokal na gobyerno, particularly, tubig. Pero naman sa clothing, shelter, education, tubig, kuryente, tubig talaga. Numero 1, water is life. Diba? So yan ang talagang prioridad mga tugang because pag napabayaan mo yan, dakulang impact mga tugang sa pagkabuhay tapos pati na sa salud. Kaya po yan, talagang kaipuhan na kaipuhan. Yan man so naging dalang ka ito ka mga panahon na napipiritan ng ibang mga water districts na mag-convert to private mas magiging maray ngaya. Kaya lang yun ang problema. So yan, mga tugang, ang sabi, makipag-uro na sa Mayor Vic dyan sa management na bago. Sana nga mabago magkaigo ning dakula na pagbabago sa sistema asin sa pag-deliver kan sa inda pong serbisyo diyan po sa mga taga-Banwang Daraga na kaluyo na po na nagproblema. Dahil man nagkapabaya sa lokal na gobyerno, sige man po so maski ka itong prime water pa, sige man ang talagang pag maliugot mga tugang ni Mayor Perete asin kan sanggunian na may taon tamang serbisyo. Kaya lang mga tugang yan pinabakal na bago na ang tagsadiri. Bagong pagkikipag-uro naman, pagkikipagsapalaran naman, and sana this time mga tugang maging positibo na talaga ang mga lakdang mga tugang na ipapautob dyan. Ayan. Medyo kunyan, pero dipisil ang dalagan. Bermina sa nangayang iyo papamar, makauuyam na. Ang iyari. Okay, congratulations po sa Santo Domingo PNP. Dahil sa daman sa naging successful na pagkondukta mga to ng hot pursuit operation kan Santo Domingo Municipal Police Station sa nangyari po na panghabas nin mga makantidad asin mga importanteng kagamitan daman sa pigigibong coffee shop sa Barangay Lidong sa Santo Domingo. Kasud pasado alas 4 nin hapon mga tugang
nag-report ang sarong 64-year-old na babaeng taga Legazpi. Duman sa Santo Domingo Municipal Station na pinamamayuhan ni Police Major Darwin Sevilla, ang Chief of Police kan Santo Domingo PNP. Nang sabi kan reporter na babae na 64 years old. Ngaya boss ang mga police may nadiskubre ngaya kan sa iyang caretaker na nawara sa mga importanteng gamit sa pigtutugdok mga tugang na coffee shop sa Lidong. Di nagpalo po so Santo Domingo Municipal Police Station, nahiling sa CCTV footage kung paano nakalaog ang maabas. Sagod ba ko ang mga tugang sa mga gamit sa laog. De, nabitbit mga tugang sa duwang LPG tank na may laog. Sarong welding machine, duwang grinder, sarong fusion machine, sarong rotary hammer, duwang hand grills, sarong portable na submersible pump, sarong jackhammer, buda duwang martilyo. Ang sabi, ang suspect ngaya alias Balasubas. 48 years old, tubong bataan, pero nakaagom da po sa Santo Domingo. Now, di ang ginibo, nag-hot pursuit, nag-imbestigar ang pulisya, mga 6 o'clock ning Banggi, Kasubanggi, naaresto po sa suspetsado na si alias Balasubas. Na-recover man sa mga mga operatibas kan Santo Domingo Municipal Police Station sa duwang tangkin ng LPG, buda barina. Nako sa barangay San Roque, Legazpi City. Pinabakal kan suspect sa kantidad 2,000 kada saro. Bantang sa welding machine, pinabakal da po sa Padang Legazpi, kantidad na 1,500. So, sangon yan, nauna po ang suspetsado sa Santo Domingo MPS para sa pagproseso kan kasong sasangat kontra sa iya. Pangyari di. Irigat po kita tabi, ha? Day pagtawan ng pagkakataon na makagibon ng krimen ang mga kriminal. Yan. Alright. Good morning. Happy birthday, Papa Mar, kay KB430-004, Sir Earl Borromeo. Ay, sir, birthday mo pala nung yan. Magsisig na. Nganing tao magtripon-tipo na sa mga 41s. Dawa ka barangay. Okay? Ayan po tabi. Alright. Okay. Mapamar, magayon naman pag-iling-ilingon si Alex Iyala, ade. Lalo sa pagtaramduman sa Malacanang, very humble talaga. Human ang God, ade. Human ang God. Dahil sa magsasawa na anong tawag do? Dahil sa magsasawa na irepresentar ang Pilipinas sa anuman ang mga international na torneo. Tapos proud siya na maging sa pagiging Pilipino. Ayan, talagang ayos, ha? Ayos talaga. Alright. Okay, ano naan sa tuya po na sistema ang panguduhan ta? Ready na ba mga madi, mga misis? Madali na, mga tugang na magkaigwa po ning kunyan. Ano yan? Pag-uruli sa mga makaraon na uddo. Adi. Okay? Ayan po tabi, mga kababayan ta. Ay, nako. Alright, sige po, mga kabarangay, malapit na tayo magpaalam. Duman sa mga kababayan po niya na padagos po nag-aabang kan mga kaganapan. Diyan lang kamo tabi, dahil sana magbago, dahil sana magbirik, tangani po na masabutan po nindo ang mga pangyayari. O yan. O di ba sa pang text, Papa Mar, ano na nangyari po sa train? Ay, may report ba si Jimmy Kasubago na ang train hanggang Ligaw na. Tapos sa kinubatan po, dahil pa naayos po yan. Pero yan po talaga medyo talagang aloy na, no? Because kung rumdum po nindo, mga 4 years ago, ipinangako po yan mga tugang na ngay 4 na oras na sana
and Manila Bicol. Di ba? Kaya po yan, di ba? May mga projects po yan, di ba? 2022, kung di ako nasasala, in-award kan DOTR, so design and bid contract para duman sa package 1. Duman yan sa PNR South Long Haul sa joint venture kan China Railway. Ha? Pero ang sakop ang package, ito pong 380 kilometers from Banlic, Laguna sa Cudaraga, Albay. May 22 na estasyon sa Laguna, Quezon, Camarines, Surasin, Albay. Pero maski in-award na, dahil man po nagpuon ang full-scale na construction kan panginot na linya. Ha? Ngayon po yan ang nangyari, adi. Sa agat, diskutiron tayo ng iba pang mga details po kayo nita. Kuwang taduman sa lumang baul, mga tugang. Kuwang taon ang report. Chief Jim na salita na sa linya. Chief Jim, good morning. Please come in. Sa Director Mar, dagdag niya itong bareta, talagang magkaka-problema gagayod kita sa supply kan tubig. Sa pagsasabing dahil manigaran, mga makusugo na baga sa ura na uminagi. Digdi sa Kamalig, sa pag-agi ka na nakaaging banggi. Pero ali puton man sana. Makuman sige. Pero arali puton, pero mati paguna mo may bagyo na. Dai ito makaabot so, sa water table. Garo day nakasuksak sa raw. Kaya nga ni dai man. Na-interview na nga ni si Mayor Nando Gonzales na sa mga groundwater o water table talagang naapektaran na kan sobrang init kan panahon. Ngonya, namoy-amoyan nagtagawran-ura naman ba kita, pero kinaagahan, sagod ngonyan nga ni, talagang matindi ang init kan panahon. Pagkatapos, may mga nakakahuron kita, ipinagdo-double check niya to sa mga buhay pang burabod na yung pigasahan kan mga yaon dyan sa pamitisan kan bulkan, lalo na ining taga-anuling, nagbabaraba digdi sa barangay sa Lugan, sa Kamalig, kay guadigdinin kuhanin mga burabod pa. Unquestion tabi dire, sa obserbasyon, kung kasi rin nag-uran-uran, iyon nalugod sa pagluya kan mga burabod. Balik na raw. Irony nga yan. Gari gustong sabihin, gari pigsusurop lugod, grabe ang evaporation. Iyo sa sobrang init, adi. Yeah, sobrang init. Pagkatapos, nangangalas nga ni kita sa kunatata, haros gabos na nagrarasyonin tubig. Temporaryong solusyon, tabang naghahalat ka itong maibalik sa water table na nagkarali kan kasagsagan kan although niya, sagod mo niyan, mainit. Ang pagkakaiba sana, nagtatagawran lamang yung pigpapasalamat. Pero mabo yung bumalik kahit, magkaratin init lalo. Ayan, ang problema niyan because data pamahin na mamati sa full scale kang El Nino. Di ba? Sabi ba hanggang mga Nobyembre ngayon yan. Jesus Marius. Kung arog ka niyang sitwasyon, nagtatagawran man nga ni, diritaman pag-asa na ang El Nino ngayon, magatagauran. Pero gustong sabihin, nan-uran na yan, suficiente, imbes, iyo palugod na nagkakausa para masupsup ang tubig. Iyo, kaya tama itong pinagagibo ni na proactive na mga lakdang ni na Mayor Gonzales na habang may panahon pa, magpreparar. Harap kang pagbakal din ng mga lori na pwede ng panuaning tubig, tanganing mairasyon kung kailangan na. Iyo yan ang remedyo, magbakal na siya na mga tanker. Pero ayan nga ni sabi ni Mayor Nando Gonzales na dahil taman kaya mag-producer kitubig. Iyo, totoo. Nature talaga yan. Yan tubig nakaka-producer kito. Yung mga pinag-resay, yan na mineral water na pinagagi na sa mga machine, proseso. So mga haling ngayon sa dagat na sa pagikan salination. Long-term ining preparasyon. Dahil naman arog kaning sitwasyon,
ang presyo na pinag-usabi ni Mayor Nando Gonzales, so long term, itong sa mga watershed area, tara naman. Yan. Iyo po yan talaga. At tamanon, tanuman, pagkatapos protehiran. Correct. Arog ka iningon yan, wala naman, all the naguran, pero kung may mga tiano, makahoy, posibleng masasaw, ma-store dyan sa daga, iguanin mga tanom. Pero kung open, pagkatapos sugan init, wala talaga. Dahil masagom sa rarom kan daga. Correct. Totoo yan. Maski nga ni dyan sa First District, may nagkapir na dyan na sa mga may deep well baga. Dahil nang naglulos sa tubig. Dahil naman nabubuhayan na bumba. Dahil na, wala na. Yun yan ang epekto na kan El Nino tabi, Director mo. Kahit ito, ang pag-una ito, nasa libro sa napig-i-restoryan kahit ito nag-i-reskwila. Yan ang big sabi kagabi ka mga mga nagmamasid kaya na dapat yung yan pa sana magpreparar kita ta. Dito naman nga maiwasan. Mas depende lang yan na mag-ibo kita ng mga lakdan kung namamatian ta na. Ngunyan dito pa namamati, magpuun-puun na kita. Kung nagtatay ka oras, saluda. Yun na sana yan. Mga temporary sana yan. Pero kung na-preserve the God and Mother Earth pero kailangan ganyan magpreparar ka pang long term na matanom ka pa sana. Ano rin pa yan matalobo? Aro yung pa yan, ba? Nako. Yan ito yan. Hampang na ini. Padusang balik ini. Iyon ang sabi. Pagusan pag-init kan panahon. Iyon na ito sa Orasyo Impirata baga. Padagos pag-init kan panahon. Itong Orasyo kulang na so naglilinog. Iyon na. Kasabay dumas. Sulinog baga. Dahil man sulinog. Ayan, napangadji na sa napangadji. Iyo. Kaya tayo na. Yan, direkan sa tayo mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Orosite, Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chef Jim. And that ends our program for today, mga kababayan. Iringat na lang tabi. Tendo ka, boss. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na pumasunod, ang Bareta alas 12, tambalang Baby Angel Mustasa at si Nicole Ann Gloriani. Masunod na. Dapat kitang makilabo para sa kauswagan kan sa tuyo.